Mông anai bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ rơ̆p hrơi mông, mơguah anai, jing anai lĕ jing lơ 10 ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ mơi mơdah anai, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi tŭ dưn kơ ta tơdah ta hmâo tơlơi gir. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi janh janh grăp hrơi mông, mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Lu ayŏng adơi ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, pă pơ Mi dih. Tơña rai kơ mơi hiư̆m pă lĕ, pă mia čô ƀing ih anŭn yơh. Tơlơi krŭ, ƀôdah tơlơi pơhiăp. Anŭn tơlơi anai met wa ah, mơi kiăng lĕ pơthâo, ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta. Ƀu djơ̆ hơčô ƀing mơi ôh, lu lu ayŏng adơi. Khăp lŏn čar, samơ̆ bruă lĕ phara ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơ kơ khăp lŏn čar sa đôč. Spư̆ tơlơi hiăp, amăng tơlơi pơhing, amăng asăp pơđung anai lĕ, rup kơ mơi pô anai lĕ. Yua mơi hmâo tơm hmâo pă čô laih. Tăp năng pă čô, tăp năng rơma čô, tơlơi kơ mơi tŭ mă bruă mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang. Tơdah abih bang ană ƀuôn sang ta, Dega ta, dŏ amăng anih Việt Nam, ruai pơ Thái anai, gum hiăp. Hlơi či mă bruă kơ ta, hlơi či djru sang kơ ta, hlơi đuaĭ ruă ruê kơ ta. Yua anŭn mơnuih ta lĕ phara phara bruă ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ta anai thâo khăp lŏn čar sa đôč. Samơ̆ tơlơi pơhiăp abih bang kơ̆t ƀing tơ ñu hmâo tơlơi pơhing ƀing ñu pơdah kơ brơi mơi mơ̆n. Yuan pia cung cấp thông tin anŭn. Jing mơi pô mơđung mơi pơhiăp. Pơ tơlơi hơdip mơnuih ta phara ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Đa ih ƀuh yơh hơdip. Đa nao čoh, nao ngă bruă, ngă sang, đa nao čoh lŏn, đa trơi pơsơi, đa lŏm đa yơh, tơlơi bruă mă. Pơ kơ bruă kơ mơi anai hiư̆m pă, bruă kơ mơi anai lĕ sa bruă tơlơi pơđung anai yơh. Kơ mơi ngă. Ñu hmâo kơtrĕč čơtiă ñu mơ̆n. Anŭn tơlơi pơhiăp lu mơnuih tơña kơ mơi, hơget kơ hiăp anŭn hơget tŭ yua kơ gih. Anŭn yơh tơlơi anai kâo kiăng lĕ kơ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi pơhiăp abih bang bruă. Tŭ yua, ƀu tŭ yua, yua dah mơi rai pơ čar Thái, mơi đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Lŏn ala arăng mơi pô arăng mă, laih dơ̆ng pô mơi arăng kiăng mă mơñi, kiăng mă krư̆, anŭn mơi đuaĭ čar arăng. Mơi đuaĭ čar arăng lĕ hơget mơi kiăng ngă. Đuaĭ čar arăng lĕ mơi tui duah pô phat kơđi. Laih dơ̆ng mơi kiăng pơdah abih bang bruă hơdră phung roh Yuan sat ngă kơ pĭ kơpet ană ƀuôn sang Dega. Anŭn mơi đuaĭ, anŭn tŭ yua kơ mơi ƀuôn sang ah. Pơ kơ bruă tơlơi mă bruă, tơlơi kâo kiăng kâo ngăn ƀôdah prăk, ƀôdah anai dih. Mơi kiăng, ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, mơi ƀu hmâo mông ngă bruă anŭn ôh, hmâo mă bruă pơkŏn. Hmâo ayŏng adơi ta mă bruă. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ phara phara, tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ lĕ mơi hiăp, mơi ngă bruă anai ôh, mơi ƀu dưi hơdip čar arăng. Ƀu djơ̆ lĕ ayŏng adơi ta, nao mă bruă. Hô hô pơsai dih, hmâo tơlơi hơdip čar arăng. Abih bang bruă. Tơlơi Ơi Adai ñu dưm bruă ta phara phara. Samơ̆ tơlơi phara, kơjăp ƀu kơjăp, yua kơ ta pô. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo pô hlơi ôh, tui pơgô̆. Ăt kăn hmâo pô hlơi lĕ. Tơlơi đuaĭ ih, tơdah ih hơdip hơnơ̆ng hiam, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơmrô sa lĕ abih bang bruă. Tui kơ mơi lĕ lu wơ̆t mơi ruă, hmâo mơ̆ tơlơi hiăp biă ƀôdah hiăp plơñ. Kơ đe lĕ hlăp lĕng. Mơnuih lĕ đa, đa tơlơi abih bang ñu Yuan pia có tiền. Anŭn yơh. Tơlơi Yuan kơ anŭn. Pơ đa lĕ prăk tơ hmâo ôh. Có tiếng. Ih ƀuh, không có tiền nhưng có tiếng. Anŭn ta ƀuh có tiền với có tiếng, ƀơi dua ñu, ñu mơ̆ng hing, tơlŏng prăk ñu tơ hơnĭ đôč, kơnơ̆ng thâo ƀơ̆ng ngă sang, ƀôdah blơi mơnơ̆ng mơnuă, ƀôdah pơit pô dih, pơit pô anai. Sa kơ tơlơi pơhiăp mơi anai hiư̆m pă, hmư̆ tar ƀar mơnuih. Yua anŭn mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai. Tơlơi yet lĕ anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi kiăng pơčut pô dih, pơdjai pô anai, ngă sat pô anai, ƀôdah ngă sat pô dih ôh. Tơlơi pơhiăp đung hăng tơlơi yet lĕ anai, kiăng abih bang kông djuai mơnuih, ană ƀuôn sang ta, kiăng thâo ƀuh klĕ. Kơ tơlơi ơi yă, amĭ ama, met wa, ană mơ̆n, ta hmâo djai lu laih, djai yua kơ phung roh. Yua anŭn anai, mơi pơčeh nanao, pơdah tơlơi anai. Laih hăng đa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, đa pô dih, đa pô dih ñu cung cấp brơi thông tin kơ mơi, đa arăng mă lŏn ala, đa arăng mă sang, đa arăng mă sĭ mơnuih, đa Yuan tŭ nưh, đa đom nưh, đa tơlơi tơnap tap lŏn ala čar tơpơngư ta pô, Anŭn mơi mơdah abih bang anai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn abih bang ană ƀôn sang Dêga ta lĕ hmâo hơdră sa đôč yơh. Dŏ pơ Mi ñu bruă pơ Mi mơ̆n. Dŏ pơ Thái ñu bruă pơ Thái mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi dŏ pơ Mi ta pơ Mi lĕ abih ñu ngă sang soh hă. Hmâo ôh, abih bang đa lĕ ñu ngă thợ điện đa. Đa đa lĕ ñu ngă thợ xây đa. Đa đa ñu ngă kơ̆t bruă pơ tem neo đa. Đa ñu bruă trĕ msơi đa. Lu bruă anai yơh. Phara phara. Ñu abih bang anŭn nao mơ̆ng tơlơi hơdip sa đôč yơh. Tơlơi hơdip ñu yua xây dựng kơ gia đình, xây dựng kơ sang anŏ, mĕt wa. Tơlơi anŭn mơi yơh lĕ. Anŭn mrô sa lĕ mơi pơhiăp anai lĕ kiăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo tơlơi pơlir, hmâo tơlơi gum gôp. Kiăng thâo pơdjru dăng ƀôn sang Dêga ta. Laih dăng ta thâo pơdjru kah, ta dưi ngă bruă, ta thâo gum gôp kah, ta thâo pơkơjăp ƀôn sang. Tơdah ta ƀu thâo pơdjru ôh, tơdah ta ƀu thâo gum gôp ôh, tơlơi anŭn yơh jing ta dŏ ngă hlŭn rơnao jing. Anai ñu wơ̆t kâo hăt ih anai abih bang mĕt wa. Ta ƀu kiăng ôh ta ngă hlŭn arăng anai yơh. Ta kiăng rơngai hơjăn, kual hơjăn anŭn čang. Anai ih ƀuh laih anai. Mơ̆ng đưm đă rơhlâo rơnŭk kâo anai dŏ ƀuh kyâo lu biă. Rơnŭk ơi yă kâo đưm dih kar kaĭ mơ̆ kyâo trơi gah plơi đôč yơh. Kyâo ngă sang. Hơnai kyâo ngă sang ƀu hmâo anŭn ƀôn sang Dêga. Grơ̆ ngă sang smăng đôč yơh. Smăng blơi mơ̆, pơsơi blơi mơ̆, čuah blơi mơ̆ ră anai. Ka ƀu lĕ ôh, tơlơi ƀing kơ pơtôl, ƀing anai dih, blơi abih bang yơh. Rơnŭk pha, rơnŭk rĭm, rơnŭk ta anai tui ngă anai. Ih lăng rơnŭk ta čô đa dŏng, kyâo ñu thâo krăn kyâo tŭm, kyâo kơt kyâo kơčik kơ ia arăng ñu thâo krăn, yua kơ đĭ ñu thâo ƀuh ôh či. Arăng prai abih lĕ. Anŭn rơnŭk ta anai yơh, ta ngă bruă mơdah. Rơnŭk ta anai yơh, kiăng hmâo kual hơjăn. Tơdah ta ƀu ngă ôh, ană biă ta lĕ ñu dŏng nao tơlơi răm rai. Ană čô ta kiăng ngă hlŭn ta yơh mĕt wa. Anŭn anai mơi dŏ mơguah tlam ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, đung đĭ hăng ană ƀôn sang Dêga ta. Anăm wơr bĭt ôh phŭn kha. Anăm wơr bĭt ôh ơi yă ta. Anăm wơr bĭt ôh tring ta. Phŭn kha, hla kyâo ta pô. Mĕt wa. Anŭn anai mơi dŏ dua ƀĕ tơngan kâo đôč, ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Hơget mơi dưi ngă. Mơi dưi ngă ră anai, mơi pơđung tơlơi hiăp asăp grăp hrơi mông. Ơi Adai brơi mơi thâo sŏ yua ră anai. Anŭn mơi dưi ngă. Tơ Ơi Adai mă abih bang tơlơi sŏ yua, tơlơi ñu arăng pral anŭn mông anŭn lĕ ñu phara. Anŭn čang čê kơt mơi hơdip mơi kơ ngă. Mơi dŏ hiăp mơi thâo hiăp. Thâo ur mơi thâo ur. Thâo hia mơi thâo hia. Abih bang bruă. Mơi dưi ngă abih bang čang čê mơi hơdip. Čang čê Ơi Adai brơi mơi hơdip arăng pral anai. Tơ ta kiăng ƀuh lu ayŏng adơi mĕt wa ta lĕ. Lui wơ̆t arăng ngă. Ta kơt ta kiăng ngă. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ƀuh tơlơi hiăp anŭn lĕ jing pơdjai ană čô ñu. Tăp năng lĕ ruă ruê kơ tơlơi mưč hĭ ta pô. Bruă anai ƀu dưi ôh lah Yuan lu ƀu mă. Yuan hơnai dŏ tôm klôp. Tơlơi ta mă bruă, tơlơi ta pơhiăp, ƀu djơ̆ ta Yuan lu ôh. Ƀu djơ̆ Yuan ƀiă ôh ih pơhiăp. Yuan lu ih ngă, Yuan ƀiă ih ngă. Anŭn mĕt wa. Hơget ih ngă, ñu ƀu djă rơbŏk djă thŏng kôh mơ̆. Tơlơi pơhiăp ih anai yơh, brơi mơnuih ring gah thâo krăn, arăng klah kơđi brơi kơ ta ƀu ƀôn sang ta pô. Kiă kriê hơčkual hơjăn. Yua dah ih ƀuh Yuan nao ta, ñu lĕ djru ană ƀôn sang Dêga ta. Hmâo sang dŏ, hmâo lan rôk, hmâo sang hră, hmâo pui lêtrik, hmâo lŏm ta ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă anai hmâo mơ̆, ih lăng mă thŭn 75, kơt ană ƀôn sang ta ñu djru. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hmâo djru sa mơta tơlơi kơt ôh, ñu ngă lan, ñu kiăng tŭ ană ƀôn sang ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Trŭn pơ lŏn čar tơpơngư ta. Lĕ ñu ngă pơdrông, ñu kiăng nao tŭ kyâo pơtâo ta yơh nao sĭ pơ miền Bắc Hà Nội ñu dih, nao sĭ Trung Quốc yơh. Xây dựng ană ƀôn sang ñu. Lĕ hmâo prăk anŭn ñu pia ană ƀôn sang ñu nao hrăm čar tač rơngiao. Hmâo prăk anŭn mơ̆ ñu ngă sang krư̆, mơ̆n sang krư̆, mă krư̆ ană ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ta ƀuh đah dŏng. Hnư kâo dŏ ƀôn sang plơi pla, hnư rơnŭk ơi khua Viêm Thom kơ Ksor dŏ hơdip hlâo dih. Hiư̆m pă ñu pơtă ta. Ih lăng mơ̆n, ih lăng ană biă, ih lăng ană čô. Mơ̆ng anai pơ anăp Yuan či mă tăng ih mơ̆. Ră anai ñu yua ih, ih ƀuh mơ̆ yua. Mă găp čŏng lĕ ñu lĕ. Mă lĕ ngă krŏn găp čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Mơ̆ soh mơ̆ ñu lĕ, mơ̆ soh. Ih ƀuh ta ră anai. Dăng ta ngă dăng ta đôč. Yuan ñu hmâo, Yuan ha čô đôč, 10 čô Jrai. Yuan ha čô đôč, 10 čô Đê. Yuan ha čô đôč, 10 čô Bahnar. Ih ƀuh. Kơnơ̆ng ñu mŭt pơ plơi pla ta hiư̆m pă. Ha čô ñu anŭn, ta gum hiăp tơlơi ñu yơh. Ih ƀuh. Tăp năng tơlơi ta ñu ƀu pơhrăm anŭn phrâo anai đôč ñu brơi ta, ană ƀôn sang Đêga ta lŏ phrâo đaŏ Ơi Adai đôč. Thâo tơlơi boh hiăp tơlơi čơđai tơ kâo pô, ană ñu pơkŏn hmâo pha ria lĕ mơ̆. Mơsĕ tui anŭn ñu kơ mơi kơ mơtă anai ruă ruê, ayŏng adơi plơi pla, amĭ ama khăp ing ah. Rơkâo tơ ih pơmĭn pơñen glaĭ abih bang bruă. Ră anai thun blan anai yơh ta dŏ mă bruă. Čang čai ta dŏ hơdip tơ̆ng ta anai. Dah ta ƀu ngă ôh, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă pơ kơ ta. Tơdah ta ƀu nao ôh, ƀu hmâo pô hlơi kiăng nao pơ kơ ta. Tơdah ta ƀu ur kăn hmâo pô hlơi lĕ kiăng ur kơ ta. Ta thâo quốc tế, Liên Hợp Quốc ñu hmâo tơlơi tui čih čang, pô phat kơđi prong. Samơ̆ tơdah ih ƀu ngă, ƀu hmâo pô hlơi tui phat kơđi, ih khŏm ngă mơ̆ hă ƀuh. Anăm hmư̆ dah hiăp ƀing ƀlŏr, ƀing mă bruă kơ Yuan. Ñu ƀu čơƀai ƀing hlơi mă bruă kơ Yuan, ayŏng adơi ƀôn sang. Djơ̆ mơ̆ ñu mŭt hăng Yuan tăm, ih lĕ mă bruă Yuan. Djơ̆ mơ̆ ñu djă hlak kơ Yuan, ih lĕ ñu mă bruă Yuan. Hmâo. Brơi ih thâo klă kơ mơi mơtă rŏ ih ră anai. Hlơi ƀu ngă bruă ƀu djru kơ ană ƀôn sang. Hlơi ƀu hmâo ƀu kiăng ur krao ôh. Hlơi thâo pơkah phung, ƀing anŭn yơh ñu mă bruă Yuan. Mĕt wa, ih lăng wơ̆t. Ih lăng phŭn, ih krăn hla. Ih lăng hra hla kơ ƀuh pô yơh. Ană mơnuih ta anŭn, ƀu djơ̆ ñu hiăp kơ ih thâo hmâo. Anăm lĕ ƀuh ñu anai črê ta mơ̆n lah. Ñu ngă ñu dŏ hmâo mă bruă Yuan ôh. Ñu ƀing ñu dŏ sang hmâo mă bruă Yuan ôh, ñu dŏ sang đôč ñu. Ƀu djơ̆. Ñu ƀu hmâo ngă bruă Yuan ôh, ih lĕ ñu, samơ̆ ñu ƀu ủng hộ ôh. Mi lĕ ƀu support ôh. Kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô, ñu anai ngă bruă Yuan yơh. Ñu ƀu thâo čuh lu mă ană ƀôn sang ta pô, ñu anai yơh mă bruă Yuan. Ñu anai thâo hiăp pơkah phung, lĕ pô dih kơ Yuan, pô dih kơ Jrai, pô dih kơ Bahnar, ñu anai yơh ngă bruă Yuan. Brơi ih răng ih ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă brơi ih abih bang. Anăm pơmĭn ôh lĕ kiăng ñu čŭt ao Yuan. Ñu djă hlak kơ Yuan, ih lĕ ñu Yuan hmâo ôh. Rup ñu Jrai ta, samơ̆ tơlơi pơmĭn kŏ tlô ñu lĕ ñu mŭt Yuan, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk Yuan đôč. Samơ̆ ñu mĭn arăng ƀu thâo ôh, arăng thâo mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn brơi ih răng, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, lu čar mơkăn, ih khŏm lăng răng tơlơi anai. Hlơi thâo hiăp pơkah pô ñu gah Yuan yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ ngă bruă đĭ čar kiăng hmâo tơpul, pul pă, pul Jrai ta anŭn pul weh ƀơ̆ng. Ta tơpul sa Jrai đôč. Tui kơ hmâo lĕ lu wơ̆t. Rŏh ta čô Yuan. Pơ ta lĕ kiăng tŭm čô ană jing Jrai đe Bahnar ta. Ta kiăng ngă tơpul rih, tơpul anai, hiư̆m pă lĕ, tơpul kơ tơpul ƀôn sang hă, tơpul pơsua ngă khua, tơpul kiăng pơ ngă tơdruă. Tơpul lĕ, tơpul Đêga ta abih bang sa đôč. Rŏh ta čô, tơpul ta čô mơ̆n. Anŭn yơh. Anai hmâo, Jrai ta kiăng tơpul lu mơ̆n, dih tơpul dih, tơpul dih. Đa hiăp kơ ih, hmâo tơpul kah arăng thâo djru ta thâo mă bruă ih, hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih nao ƀơi anăp hiến chương Liên Hợp Quốc, ih nao ƀơi anăp ih khŏm khai ih mơnuih mơ̆ng tơñar Đêga, ta sa đôč. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tơñar Đêga Bahnar, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơñar Đêga Hơdrung, ƀôdah anŭn hmâo. Arăng yap mơnuih ană ƀôn sang Đêga sa đôč, sa đôč. Ta anăm ngă lu tơpul, anăm hmư̆ arăng hiăp. Čŭt ta kiăng ngă lu tơpul. Hlơi pô ñu lĕ kiăng ngă lu tơpul anŭn lĕ. Tơpul pơkah phung anŭn ƀing ih anăm nao. Tơpul Đêga khăp lŏn čar sa đôč. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hlâo mơčih tơlơi yet lê. Rơkâo tơ ih sem lăng kơ kâo pơhiăp anai mơđung tơlơi yet lê Jrai New Free. Brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng lĕ pơmĭn glaĭ djơ̆ lĕ. Tăp năng hmâo mơ̆ kâo hiăp đah, anai ñu ka ƀu đah ôh, rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa. Ayŏng adơi ană mơ̆n ană čô rơkâo tơ ih, kơ̆t kơ mơi hiăp ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ. Leh dơ̆ng kah brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi mơdah anai. Bơni ƀôn sang khăp ing mơguah anai.